Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. President Lazarus Chakwera anama Pazakusaononga Ndlama kwawo mboma. Asankha ma PS atatu ku unduna umodzi. Amalawi akuyembekezereka kupereka ndalama zokwana 100 million kwacha pachaka ngati mbali imodzi ya malipiro komanso zopeza zina ku alembi akuluakulu ma principal secretaries atatu aku unduna wa zaulimi mdziko muno potsatira kusankhidwa kwa ma PSA na awiri ndi a President Lazarus Chakwera msabata yanguthayi. Kusankhidwa kwa anthuwa ndi komwe kukutsutsana ndi njira zochepetsa kagwiritsidwe ntchito kandalama mboma komwe a President Chakwera anakulengeza pa 31 May mu chaka cha 2022. Katswiri wina wa zachuma wati ndi wokhumudwa ndi mmene a President Chakwera apangira zimenezi kamba kakuti ndi zotheka unduna wa zaulimi kukhala ndi mlembi wamkulu mmodzi ngati principal secretary ndipo kwinaku nkumathandizidwa ntchito ndi akuluakulu ena a nthambi za undunawo ma directors. Komatu boma laikira kumbuyo ganizo losankha alembi atatuwa ku unduna wa zaulimi ponena kuti pali ntchito zambiri zomwe zikufunika anthu atatuwa pa maudindo awowa. Mlingana ndi zomwe ndapeza mlembi aliyese wa mboma amayenera kupatsidwa galimoto ya mtundu wa Toyota Prado TX yomwe mtengo wake ndi 80 million kwacha. Pa alembi atatuwa ndiye kuti pakufunika ndalama yokwana 240 million yoti pagulidwe galimoto zitatu zoti anthuwa aziyendera. Izitu zikususana ndi njira zomwe a President Chakwera anayika zonena kuti boma lisamaononge ndalama zambiri ndi zinthu zopanda pake. Alembi awiri omwe asankhidwa ndi Chakwera posachedwawa ndi a Godfrey Mamba omwe akhale ku nthambi yoona zaulimi wothirira komanso amenrina mloza banda omwe akhale ku nthambi yoona za ntchito ndi luso ku unduna wa zaulimi. Awiriwa azithandizana ntchito ndi mlembi wina wakale Asandra Mawelu omwe anasankhidwa kukhala PS mu chaka cha 2020 nkumachita kuti anali atapuma kale pa ntchito mu boma. Mukalata yomwe mlembi wa mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna a Colin Nzamba anatulutsa sabata yathayi, a engineer Afonso Chikuni asankhidwa kukhala mlembi wa unduna wa mafuta ndi migodi. Mayi Aileen Maeso Chikapa asankhidwa kukhala mlembi wa nthambi yoyang'anira anthu ogwira ntchito mboma ya Civil Service Commission ndi a Gideon Kaonongera omwe asankhidwa kukhala mlembi wa zachuma office ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna Office of President and Cabinet. Anthu ena omwe asankhidwa pa maudindo atsopanowa ndi a Brigadier General retired Charles Kalumo omwe awasankha kukhala mkulu wa nthambi yoona za anthu olowa ndi wotuluka mdziko muno ya Immigration and Citizenship Services, ndipo alowa m'malo mwa amasawo komedi omwe anachitidwa ntchito. Bambo Alfonso Chikuni ndi mkulu uja yemwe anapambana mayeso ofuna kukhala mkulu wa bungwe loona za magetsi ndi mafuta la Malawi Energy Regulatory Authority MERA. Koma mwachinyengo boma linasankha a Henry Kachaje. Panopa Achikuni tsopano ndi bwana wa a Henry Kachaje popeza MERA ili pansi pa unduna woyang'anira za mafuta ndi migodi. Kusankhidwa kwa a Charles Kalumo kwa usamapiri pa chigwa mdziko muno kwa anthu omwe akudabwa ndi khalidwe la a President Chakwera lomwe limbaso ntchito anthu oti anapuma kale mboma. Anthu ambiri akudabwa kuti kodi ndi chifukwa chani akusankha anthu oti anapitirira kale zaka zawo komanso mphamvu zawo zogwirira ntchito mboma zinawathera nkumachita kuti ana achichepere komanso amphamvu zawo ndi maphunziro abwino alipo panopa koma sakulembedwa ntchito mdziko muno. Anthuwa akudabwa kamba kakuti pa nthawi yomwe ankachita misonkhano yokopa anthu a President Chakwera ankalonjeza achinyamatawa omwe ndi ambiri mdziko muno nkumawuza kuti adzayenera kusankhidwa achinyamatawa mu maudindo ofunikira mdziko muno. Zitsanzo zina
zomwe Chakwera anasankha anthu oti anapuma kale mboma ndi monga azangazanga chikhosi omwe atachitsidwa ntchito ngati mlembi wa boma anathawa ndi galimoto zitatu za boma ndipo imodzi inali ya office ya achilima. Amalawi ziwani kuti alembi amaunduna osiyanasiyana mboma ali pa grade C yomwe malipiro awo ndi ndalama yokwana 1.8 million kwacha pa mwezi. Izizi zikutanthauza kuti atatuwa pa mwezi azilipiridwa ndalama yokwana 5.4 million kwacha ndipo pa chaka ndalamayi pamodzi ndi yokwanira 65 million kwacha. Ndandanda ndi malingana ndi malipiro atsopano omaonekedwanso ku bomako mu chaka cha 2019. Kuonjezera pa malipiro awo, mlembi aliyense amayenera azipatsidwa mafuta a galimoto okwana malita 500 pa mwezi uliwonse yomwe ndi ndalama yokwana 1 million kwacha, ndipo onse atatuwa pa chaka ndiye kuti azipatsidwa ndalama yokwana 40 million kwacha ya mafuta okha oyendera mgalimoto zawo. Mphunzitsi wina wochoka ku Lilongwe University of Natural Resources Luana Henry Kankwamba anayankhulapo kunena kuti kusankhidwa kwa ma PS awiri owonjezerawa ndi kuonongapo ndalama chabe za boma. Iwowa anayankhula izi popeza akuti mbuyomu unduna wa zaulimi umakhala ndi mlembi mmodzi ndipo mlembiyo amathandizidwa ntchito ndi madirector a nthambi zina ku undunawo. Iwowa anatinso sakuona kuti kusankhidwa kwa anthuwa kupangisa kuti ntchito ziziyenda bwino ndipo boma likungoonongapo ndalama chabe. Iwowa anawonjezeranso kunena kuti kusankhidwa kwa alembi atsopanowa sizikugwirizana ndi njira zosungira ndalama zomwe zimangoonongedwa mosadziwika bwino, zomwe a President Lazarus Chakwera anazikhazikitsa posachedwapa. Apa ndiye kuti a President Chakwera akuzisusa wokha ponena zina nkumachitanso zinthu zina. Akankwamba anazunzulanso boma ponena kuti silinganene kuti likufuna ntchito za boma ziziyenda mwachangu pochulusa anthu ogwira ntchito, popeza usewa ntchito yawo ndi imodzi imene mchizungu ikutchedwa kuti duplication of work. Koma mlembi wa mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna Colin Zamba atafunsidwa za nkhaniyi anayikira kumbuyo kusankhidwa kwa anthuwa ponena kuti undunawo ukufuna uyambe kuchita ntchito zosiyanasiyana monga za mega farms komanso njira ya fetereza wotsika mtengo. Ndi pamene PS wina akuyang'anira ntchito zina ndiye kuti winayo aziyang'anira ntchito zina kuti zisayime. Azamba anatinso amamba anali kale ku unduna omwewo ndipo angowakweza ntchito ndiye palibe chovuta chilichonse. Pa 31 May mu chaka cha 2022 a President Lazarus Chakwera anauza mtundu wa Amalawi kuti nthambi za boma zichepetse kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zake popeza chuma sichili bwino mdziko muno, ndipo mwazina iwowa anachepetsa ma allowance amafuta kwa nduna zake ndi 20%, kuchepetsa maulendo opita kunja komanso galimoto za boma zisamayende nthawi ikangokwana 6 koloko madzulo. A president analisanso kuti nthambi za boma zisagule galimoto zatsopano komanso ogwira ntchito nthambizi asasainire ma contract atsopano. China chomwe anayankhulanso a President Chakwera nchakuti popeza mumaunduna ena muli ma PS ambiri, iwowa apanga chothekera kuti chiwerengero chawo chichepe. Koma zomwe apangazi zikutanthauza chani popeza iwowa a president iwa apanga zosemphana ndi zomwe iwowa anayankhula.